FIFA no AFFTL konkorda atu halo mudansa espasu ba Estádiu Munisipál Dili. Semana oin AFFTL loke tenderizasaun ba públiku. Delegasaun Asosiasaun Federasaun Internasionál Futeból, FIFA, no Federasaun Futeból Timor-Leste, FFTL, iha sesta ne'e hala'o sorumutu ho Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade, hodi ko'alia kona-ba inspesaun ba Estádiu Munisipál Dili, hodi halo mudansa espasu ba estádiu referidu. Liuhusi sorumutu husi parte relevante sira-ne'e, liuliu FIFA no FFTL, konkorda malu atu halo inspesaun hodi halo mudansa ba espasu Estádiu Munisipál Dili, tanba espasu Estádiu Dili ne'e la sufisiente. Hafoin sorumutu iha sábadu ne'e, delegasaun FIFA no FFTL halo kedas observasaun ba Estádiu Munisipál Dili, nune'e iha segunda semana ne'e hahú loke tenderizasaun ba kompañia lokál sira hodi halo inspesaun iha tempu badak. Ohin FIFA ekipa do sektór Timor, i sira halo kedas reuniaun ho Sekretáriu Estadu Terras Propriedade i Federasaun Futeból Timor-Leste, hosi kedas ami konvoka reuniaun ida preparasaun ba atu halo inspesaun mai Estádiu Munisipál Dili, i halo mós avaliasaun ba dokumentu sira ne'ebé ita presiza atu publikasaun ba tender nian. Tanba ne'e mak ohin ami to'o tiha ne'e konkluzaun ida katak dokumentu sira prontu tiha ona, i ami aseita hotu, hotu-hotu, i tuir ohin sira FIFA mós esplika katak iha segunda-feira ita sei halo publikasaun tender ne'e ba públiku. Ida-ne'e mak hakarak hato'o, signifika katak esforsu sira ne'ebé durante ne'e ita halo, mehi sira ne'ebé durante ne'e ita-nia povu sira hakarak, amante sadobe futeból sira hakarak, sei realiza iha tempu badak. Iha mudansa lubuk ida, tuir padraun ne'ebé FIFA hato'o, AFC hato'o, mudansa ba fatin VVIP, VIP, iha dressing room mós ita aumenta ba sai halo fatin haat, i media room, referee room, mudansa lubuk ida para atu preenxe rekizitus ne'ebé FIFA, AFC hato'o. Tanba ne'e ohin ha'u hakarak konfirma katak mudansa lubuk ida ne'ebé ita aprezenta ba FIFA, AFC, i depois sira mai halo inspesaun, sira rekomenda, ita kumpre hotu ona, i ohin ami halo aprezentasaun finál ba sira, i sira aseita ho mudansa sira ne'ebé ita hato'o. Tanba ne'e sei iha mudansa lubuk ida. Termasuk tribun ne'e mós sei iha mudansa, mudansa ba adeptu sira. Sei aumenta tan kapasidade penonton nian ba 6000 e tal. Xefe Servisu Finansas FIFA hateten, publikasaun ba tenderizasaun kompañia sira sei fó sai iha segunda ne'e, nune'e ekipa avaliasaun bele hahú halo análize ba dokumentu sira. Yes, we are going to start the construction, so the next step will be to announce the tender, public tender on Monday. That's the aim. And then provide the bidders a deadline to submit their bids as a first step. Then obviously these bids will be analyzed. Then the project can be formally submitted to FIFA for approval. Once it's approved by our FIFA Development Committee, we can go ahead with the project and start the construction work. We believe it will be within approximately 1 year that this stadium can be completed, hopefully, and it will be an important step for the football in Timor-Leste to bring back football to the country and to host international games. Orsamentu ne'ebé FIFA aloka ba projetu halo mudansa ba espasu Estádiu Munisipál Dili ne'e kuaze millaun 4 resin. Jacinto Marques, GMN.